Carito Naisip and Kitty. Onde, Allah. A juo di kau lai Kitty, tameong-tameong jo. Nampak iko ko den sudah saigi angok busuak, angok pagi ko busuak pun jariang. Kamari lah kau dulu. Ah, kamari siko tagak, kau tagak siko ah. Lah den kicek ka kau. Ah. Nan mangeong jo kau lai. Ayo. Ko paruik ko lah buncik lo ah. Ah, lah dibiua lo paruik ko ko ah. Ah, kasian lo ko agiahan tu sawah ko nan satumpuak tu, tibo di siko ndak ado doh. Alah mangeong-mangeong jo. Lah dibiua lah buncik paruik tu. Tu nak manyangak jo ka kalua tu Kitty den kicekkan. Ko sia lo nan mambiuakan paruik ko, ko buncik lo paruik ko pulang. Ha. Tiok taun sakali 2 taun mangkuik anak ko pulang. Ndak ngarati den lo Kitty kicek den. Baa bantuak iko manggata bana kau. Ako sia lo ayah kini ko. Ah, pai se tu lah model tu tu. Ah, pai bantuak urang ndak do, ndak do me bantuak apo ge deh. Eko pulang paruik lah dibiua eh. Ah, maiso-iso ka den. Lah den kicek ka kau Kitty cek den. Kamari lah kau duduak lo. Yo manga tu paruik ko kau seson tu ka den tu itu. Kini pandai kau mangicek. Kasian kau mintak tanggung jawab kan kicek ka kau tu Kitty. Ka mintak makan, marilah kau. Kau tiok pulang kamari. Paruik kau lah buncik, dibiua, marilah. Kamari kicek den. Ngeong-ngeong kau lai. Mintak tanggung jawab kau si kakapo tu. Ka si John tu Kitty. Paruik kau tu lah dibiua, kamarilah, Pek. Yo, kamarilah. Wah, den agiah kau apo kau ah. Lai, lai bunuh ni sajo kau. Kasian kau ah. Tiok, tiok pulang, tiok buncik paruik kau tu. Kalau den kicek ka kau Kitty, Kitty jan manggata kau lai cek den. Kau agiah jo sawah kau ka sumpuak, sawah kau nan ka satumpuak tu ah. Ah, tu kau caliak kau lah dibuih, kau lah bara lo nak kau ah. Kau den kicek deh. Ah, kan dari kau kau ah. Buliah sehat jo anak kau di dalam tu. Ado kicek kau, tolong kau sabuik ka si John tu yo. Kau bantuak yo. Tiok pulang, tiok dibiua paruik kau tu lah nan tagah kan. Jan manjangak jo kalau Kitty cek den. Alah. Ha, buliah nak sehat jo anak kau tu makan baluik tu cadiak utaknyo. Ha. Lai taranga di kau di pangka turiak kau tu. Jan manjangak je lai cek den. Kono sawah, kono sumpuak, ko tiok pulang, tiok dibiua, tiok pulang, tiok buncik paruik tu. Adonyo ka mangameh anak kau nyo. Pailah lai. A jo lai. Kurang je di kau lai. Ha, a jo lai. Lai taranga di kau Kitty, lai taranga. Lai taranga tu. Pai kau sabuik ka apo tu ah. Wah, lah kau seso paruik kau nan dibiua tu. Baa kau ka baranak lai kau. Sakali 2 taun pulang mangkuik anak, sakali 2 taun pulang mangkuik anak, sakali sataun tu lai. Kau bara bulan kau manganduang Kitty? Kitty! Kurang jo baluik tu lai. Ayo nak talok di dalam dah. Talok ni nak kau lah ka dipikiakan, ha? Ha, kau model eh. Tiok pulang, tiok dibiua, tiok pulang, tiok dibiua. Aleh nasi. Lah, lah, lah. Kamari kau capek ah. Den tamui si John tu buliah nak ditanggung jawabkan kau ko. Paruik kau lah buncik doh.